Immortel. Un homme simple, un travailleur du bâtiment. Chaque matin, il prend le métro comme tout le monde, direction le chantier. Ce jour-là était un jour comme les autres, ou presque. Immortel adorait son travail. Là-haut, sur ses échafaudages, il chantait. La rumba congolaise dans le cœur, le sourire aux lèvres. Rien ne semblait pouvoir l'arrêter. Son ami en bas voyait tout. Il criait, il avertissait. Mais parfois, le destin ne prévient pas. Mais ce matin-là, tout a basculé. Son collègue a tout vu. Il a crié son nom de toutes ses forces. Les secours sont arrivés rapidement. Immortel était vivant. Mais sa vie ne serait plus jamais la même. Il s'est réveillé à l'hôpital. Sa femme était là. Du moins, c'est ce qu'il croyait. Mais quelque chose avait changé. Il le sentait, sans encore savoir quoi. Les jours passaient, et Immortel remarquait. Les sorties plus fréquentes, les parfums différents, les tenues soignées pour qui exactement? Un soir, un message. Un sourire qu'elle a vite caché. Immortel a vu. Immortel n'a rien dit. Elle partait. Toujours plus tôt, toujours plus belle. Pour rentrer toujours plus tard. Et lui restait. Seul dans cet appartement trop grand pour sa solitude. Attendant une femme qui revenait de moins en moins. Cette nuit-là, il a fait semblant de dormir. Mais ses yeux étaient grands ouverts dans le noir. Il savait. Wait. Ooh. He has a problem. Un soir, en rentrant par hasard, presque sans y croire, il a acheté un ticket. Un simple ticket Euro-Million. Et puis, seul dans sa cuisine, il a vérifié les numéros. Un par un. Lentement. 100 millions d'euros. C'était lui. C'était vraiment lui. Pour la première fois depuis longtemps, Immortel a pleuré. Mais cette fois, c'était des larmes de victoire. Non, non, non. Merci pour me donner. Le lendemain, il est allé acheter des fleurs. Il voulait lui annoncer la nouvelle. Lui dire que tout allait changer. Il est arrivé devant son bureau. Il attendait, confiant, heureux, innocent. Et c'est là qu'il l'a vu, avec lui, dans cette voiture. Ce baiser qui a tout changé. Les fleurs sont tombées. Immortel est reparti, sans un mot, sans une larme. Quelque chose en lui venait de se briser. Il a signé les papiers en silence. Ce nom sur ces documents, c'était désormais le sien. Et autre chose venait de naître. Immortel avait pris sa décision. En costume dehors, en jogging à la maison. Personne ne devait savoir. Elle lui demandait de l'argent pour les courses. Il cherchait ses pièces et souriait intérieurement. You're charging for the courses.
so kind of yours. I suppose you want to do faster than another. Why did you yours? De l'autre côté de la ville, son téléphone sonnait. Un email. Un nouveau propriétaire. Une réunion lundi. Immortel est sorti sans se retourner. Juste un petit sourire. Il est entré derrière ses avocats. L'homme qui l'avait trahi ne l'a pas reconnu. La lettre a glissé sur la table, et le monde de cet homme s'est effondré. Immortel est reparti. Sans triomphe. Juste, justice. Elle aussi a reçu une lettre. Elle aussi a lu. Elle aussi a compris. Quand elle est allée se coucher, il est resté seul dans le noir. Et pour la première fois depuis longtemps, il a souri. Elle est rentrée en larmes. Et lui l'a consolée. Lui qui savait tout. Les preuves étaient là. Noir sur blanc. Photo après photo. Il les a regardées une par une. Sans colère. Sans larmes. Avec une certitude absolue. La décision était prise depuis longtemps. Il ne restait plus qu'à partir. Il a posé la clé. Il a posé l'enveloppe. Et il a regardé cet appartement une dernière fois. Une voiture noire l'attendait. Il n'a pas regardé en arrière. Kinshasa. Le soleil. Le fleuve Congo au loin. Immortel était rentré à la maison. Riche, libre, en paix. Son téléphone a sonné. Il a regardé l'écran. Il a souri. Et il a raccroché sans décrocher. Certaines victoires n'ont pas besoin de témoins.